istimewa yang hadir pada saat ini. Saya Ketua Umum DPP PSSAB se-Indonesia, mendampingi seluruh pengurus DPP PSSAB, mulai dari Dewan Penasehat, DPH, sampai kepada Ketua Paramama. Akan saya bacakan tona ni Ompu Simbolon sebagai berikut. Mulai sadari on, hupaosak ma hamu gabe anakku. Jala ahu ma amamuna. Ingot hamu ma tonangkon. Tongtong ma hamu sada, sisada anak ma hamu, sisada boru. Juhut disapa ma di julu anak, parbue na pir ma hution ni dungdung boru. Anak dohot borumuna na jadi masiolian, borumuna na jadi masintuduan. Elek ma hamu marboru, somba marraja ni tutur, jala manat mardongan sabutuha. I ma damang dainang, tona ni Ompu Simbolon tu hita saluhut pomparan ni Ompu Simbolon. Anggiat ma dilehon Tuhan di hita sude ganup pomparan ni Ompu Simbolon hagogoon di na laho mangulahon tona na dipasahat Ompunta Ompu Simbolon di hita pomparan ni Ompu Simbolon. Horas ma di hita. Horas.